Bonjour, donc Nicolas Adam du restaurant La Vieille Tour à Plérin sous la Tour et Portland donc au Légué. Ça fait 6 ans que j'ai ouvert Portland et il y a vraiment cette notion de village un petit peu, ça me fait penser un peu à Montmartre sur Paris où c'est le village dans la ville. Le Légué pour moi c'est un petit peu ça. Et puis on se tourne vers la mer, il y a les plaisanciers, il y a les pêcheurs professionnels, tout ça cohabite et ça c'est vraiment que du bonheur. Je suis dans les Côtes d'Armor depuis à peu près 22 ans. C'est une région, un territoire que j'aime beaucoup, d'une richesse exceptionnelle en produits. J'ai un paysan beurrier qui me fait mon beurre, enfin il y a vraiment une dimension humaine autour de ma profession avec des gens que je rencontre et qui font que la table restaurant La Vieille Tour est étoilée au Michelin depuis 19 ans maintenant. Je me suis aussi investi au niveau de l'Office du tourisme à Baie de Saint-Brieuc avec des projets comme Rock and Talk que j'ai cofondé avec Jean-Marie Baudic il y a à peu près 12 ou 13 ans. Donc un festival de gastronomie sur un festival de rock avec 16 000 repas sur 2 jours et demi. On a travaillé avec des artistes. C'est un plus sur ce territoire où toutes les choses sont possibles. Donc à organiser avec les institutions, avec l'Office du tourisme, avec les mairies, l'agglo. Donc ce travail main dans la main fait qu'on peut faire des très très belles choses. Alors je dois vous avouer quelque chose, je ne suis pas breton, je suis normand. Je suis arrivé en Bretagne par amour. Donc j'ai rencontré ma femme ici. Donc aujourd'hui je suis vraiment breton de cœur. Quand on me demande si je suis de quelle origine je suis, je dis toujours que je suis breton. Non pas par peur des représailles bien sûr, mais plus voilà, parce que je me sens, j'ai le cœur qui bat braise.